na imbag arabiyo aming kakabsat. Daytoy ngal daw, ngilinan tayo, kung lagipan tayo, ti panaka itanam ni Jesus. Jesus is laid down inside the tomb. Ti panaka itanam ni Jesus. No masirpat ko ni Jesus when I survey the wondrous cross. No masirpat ko ni Jesus, isuan natay ti krus, no baulaeng ti sanikwak, ket ti kuspag pagpanawak. Gubdema po ti maelku, no dinay ti patay mo. Amin ang kinahubaw ko, inakbayan o Jesus ko. Tinagtuk abagina, sakit ayat iparang na, tingasudit ayat ken sakit, ken di malangat asit, no kumanlubog di kukwak, di makatutupa bayan, kaskas na aw nga ayat, pusok ken biag ti suban. Ti leksyon tayo ti daytoy arabii. Ket masarakan iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 38 agingga iti 42. Kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan na dinawat ni Jose at taga Arimatea, kani Pilato iti pamalubos nga alaen na ti bangkay ni Jesus. May sa idi ni Jose a pasurot ni Jesus, ngam inlimad na tamabuteng kaligiti agtuturay a Hudyo. Impalubos ni Pilato, napangarod ni Jose ket innala na ti bangkay ni Jesus sa naimpanaw.
Kimuyog ka ni Jose ti maysa nga agnagan Nicodemo, dahil napan ka ni Jesus iti maysa arabii. Nang itugot tagarup 3 kilo abang banglo, ang naaramid iti mira ken aloe. Inala dati bangkay ni Jesus kat binungunday ti linen, agraman iti bangbanglo. Kas ugali dagiti Udyo, no itanamda, dagiti minatay da. Adamay sa ahardin iti diso anak kailansaan ni Jesus iti krus. Adda barota nam sa jay adi na usar. Agsipod ta asidag ti tanem kandandanin mangrugit aldaw, apanagina na, sa jay tinangi kabilanda iti bangkay ni Jesus. Siputan tayo man kakabsat, dahil ito eleksyon tayo. Ti pakasaritaan, ti panakaitanam ni Jesus. Malam iti Biyernes. Sakbay nga agalas 6. Napan ni Jose at taga Arimatea ken ni Nicodemo. Napanda ken ni Pilato. Dinawat da ti bangkay ni Jesus tapno maitanem kuma. Pinatgan ni Pilato ti dawat da. Ket si raraem intanem da, inpunpunda ni Jesus. Siputan tayo da ito kakabsat. Siya sino dagiti dua? Siya sino dagitoy anapan ng dawat iti bangkay ni Jesus? Ti leksyon tayo saritain na ani Simon wano ni Jose at taga Arimatea kani Nicodemo ket pasurot ni Jesus ngem sililimod asumursurot da ken kuana agsipod ta mabuteng da kadagiti agtuturay a Hudyo. They were silent followers of Jesus. Why? For they fear the Jewish authorities. Ni Nicodemo, malagit tayo jay istoryana, iti panakisarita na kan Jesus, iti oras ti rabii, iti John chapter 3, at da isunang agbibiyag ti kasipngatan, nga midi nga na-encounter na ni Jesus, iti John chapter 3, ket nang rugi isunang agbiyag, iti lawag. From darkness, he was transported into light. Manipod iti biyag, anapnuan iti buteng, itata, rimwar, si tutured anapan kan Pilato, uray no, nangato ti kasasaad na iti relihiyon na Judaismo. Si tutured anapan kan Pilato ket dinawat na ti bangkay ni Jesus. Ni Jose adagade Arimatea, may sa abak nang. Dati, si lilimwed asumursurot ka ni Jesus ngam ita. Kadwa ni Nicodemo, adaan tured, anang dawat iti bangkay ni Jesus. They showed or they gave their last respect to this Jesus whom they followed quietly. Napukaw iti buteng da, si tutured da, anangi pakaamu ken Pilato ken akagiti so amin pay ang makakita kadakwada nga isuda ket pasurot ni Jesus. Karon na laeng, they showed their
believe in Jesus when Jesus was already dead. They gave their last respect to this teacher whom they love so much. Kakabsat, impakita dati ayat na kan Jesus. Iti maudi adaras. For the last time, they showed their love and their faith in Jesus. Anya ti karit na kada tayo. Una niya ti mensahe na dayto kada tayo. Let us not wait for the last moment before we show our respect, our love to our brothers, to our sisters, or to our family members. San tayo ka din ngurayan nga maladaw pay sa tayo tula ited ti dayaw ited kanipakita ti ayat kay ti pasat ti pamilya tayo kay ti gagayem tayo while they're still alive. Tell them that you love them. Tell them that you honor them. Show them your great love for them. Agingga na biyag na pay. Ibagam ka na kwada, ay atam ida. Ay atam isuda. Daydayawam ida. Respeteram ida. Ipakitam, tayat mo ka na kwada. May kadwa. Ni Jose at taga Arimatea, kani Nicodemo. Di dan pinanunot no niya ti consequence na ito yung aramidan da. Mabalin nga. May sarnuda amatiliw. Ken mailan sa ti krus. Nga po iti panaypakita da nga adalan met iso da Jesus. Pasurot met ida Jesus. Bravely, they showed their faith in Jesus. Sa lunsod, do you have that same bravery? Adan kayo, kadiitik, tured, akas kadakwada. Can you stand and say, bravely say, that you are a believer of Jesus, that you're a follower of the Lord? Can you sacrifice even your life to show that you believe in Jesus? Can you sacrifice everything for the Lord? Inted ni Jesus, tibiyag na para kada tayo. Yung sakripisyo na tibiyag na kada tayo. I challenge you. Give also your life to Jesus. Ipaay mo tibiyag mo kan Kristo. Ipaay mo tibiyag mo kan Jesus. Maudi. We may not know what happened to Joseph of Arimathea and Nicodemus after the resurrection. Mabalin, di tayo amuno yan ang pasama ka na kwada, kalpasan ti panagong ni Jesus. May salang tamok. Can pa check that Jesus honored their faith. That Jesus honored their faith. And that He also appeared to them and assured them of His love. Ni Nicodemo, ken ni Jose taga Arimatea,
kat istorya dagiti adu a Kristiyano saan nga ammo tinapasama kadakwada kalpasan ti panagpamati da. Ni Jose at taga Arimatea kanin Nicodemus kat i-represent da dagiti amin a Kristiyano adi tayong ammo sa dinom mantayan da ita ngam gapu iti panagpamati da in sakripisyo da ti biyag da asaan nga naamuan dagiti na dumapay at a tao ti panagpamati da ngam ni Kristo padayawan na dahito yung panagpamati da ket patsyak agapu ti panagpamati da ibilang na ida ang may kari ang makipagtawid itag na nain abiyag. You can do the same and you will also receive that gift of eternal life once you decide to follow Jesus, no matter what. Agkararag tayo. Iti daytoy Sabado Gloria o Apo, agkamang kami kan ka. Kat iti kakamang mikan ka, atoy nawatag pabilgam dagiti anak mo nagro na iti kadwak iti daytoy panagdebosyon nita paturodamida tapnukas kani Jose at taga Arimatea kani Nicodemus si tutured nga ipakamuda kumakay ito sa amin sikat ti Diyos da, sikat ti Apo da sika laeng ti manubot da para buram ni kita anak mo ita agasa mi da salwada mi da tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat ti daytoy nga oras kahit kung ipalagip ka na kayo itong bigat Easter Sunday itugot tayo dagiyay kanidaton tayo dagiyay Lenten folder tayo agraman dagiti sagsagot anang nangudag na kas rambakan tayo ti baligi ni Kristo ija krus ti Kalbaryo. Together, let us celebrate victory in Jesus tomorrow and let us bring our Lenten folders. Bye-bye!